Tost yaparken tost makineniz kirlenmesin istiyorsan bu yöntemi mutlaka denemelisiniz. Tostunuzu yapın, sonra yağlı kağıdı serin tost makinesine tostunuzu üzerine yerleştirin. Pişirmeye bırakın. Bu sayede tost makineniz kesinlikle kirlenmeyecek. Bakın tostumuz pişti. Gördüğünüz gibi nar gibi de kızardı. Bunu bir kenara bırakalım tabağa. Sonrasında yağlı kağıdı alıyoruz, çöpe atıyoruz. Bu kadar kolay ve basit.